a party political party lapen mo kewangji arkoi ner kep arni protest rally ke doji aphat dak nili tu mangbong nili dolo Robi Kumar Phangcho alang li CPIML penlo Sukur Singh Pator NPP alidar Mindar Phangcho KYDA alidar a president lapen sangpi ingtipi Karbi Anglong Democratic Women Association lapen ke Protima Inghipi alang li KNCA lapen ke Podmo Pator KNYC Rajen Timung IPP alidar a president lapen Longkiram Tokbi KA KISS lapen Sumit Timung KSA alidar a president da tu nang litum angno lapen rat angno ke bang athe la hello Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau along kaprik ta dolo Rabha Hasom area Boroland anta dolo Ladakh ilitum along li 6 schedule area along li tribal belt and block along li hey corporate atum phan long li KPF ke jor at allotment KPF la ke ilitum tribe atum phan kapisum ji ilitum along li ilitum along ri kapivirya phan si ke claim pusi thek long lor lo la si nilitum mo arkoin er kep arni dak di purong sopi Karbi Club pen chenglok dak council agget an nilitum procession wangsi nitu protest doji la kado we Karbi Anglong ke cerai kangtung atum anke non dan nilitum song dak kiputang atum an apancot kali Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau lapen tribal along le ke cerai kangtung atum anke nang dun et tame pulo ni dun ke doji ke ahok lo bang pharu isi bang pharu niang bong apan si chitik lo seta la ke rat atum aning khang aling lo la si ing samjin pensi la bangso a procession doji nitum protest doji pusi nitum chisik lapen adun thua bangke Indiang bong Jasemet North India natu ilitum India ang bong kedu Mongolian akhe atum phan lata Mongolian puraha Mongolia pen ke wang putakali dak ilitum Mongolian akhe puto ba ilitum phan tribal pusi puputema et akhe ke Mongolian akhe sai se ilitum phan kelang un epen Kaya putak nang kelang un epen kapiti ke chok ke theng la puson dok pik lo arni sihat December in koira ner kep arni Angel Chakma alang li Tripura pen Arisu RJ Tamesen MBA si Kaporhia bang a Dehradun along alang lipan pitilo la pena joksi nilitu pena abangke baji hinia por phai hinia por Karbi Club along chetong si nilitum hada condolence doji pusi nitum pitik lo halada abangke ninghang anatum nang dun tamelo alang lipan kapiti la ke akimialam kalidet lo Cikloyon trok bak aprang di masa au karjang phanta Delhi pen kidnap pondat siha Dehradun si papitila la pen son thak si ningkan potro aprang ta Arunachal Pradesh minister asopo phanda pitila la pen Delhi bangke
nitum report ke long ateng ke arni bangta la son a case do pusi arjulong la potsi la ke ilitum perimeme alam lo ilitum amunit tum nonta North India na tuke damji ke ilike ka chere nang kok lo non ke kay penajok ilitum ARJ Mongolian RJ do kok penajok la ke ilitum RJ ke ilitum ninghang le ningke hang le ka bin chong le puali arnam sila bangsa RJ na ngapilo sitala Irano Aryan atum Irano Aryan Indo Aryan puga klong atum alang litum ilitum hanang kelang un la ka tek lor alang lo la si nilitum la song aputa ka protest po bang kaliden lo sita condolence abang ke doji pusi pena bali ke hini apor ha karbi club che tongji pula la so lam si kado ba be atum phan ka pachini nilitum ing samjin ben si doji la penap Disia bang aki milang apo la si pini ke dam de po penap si permission enam po permission poli information pidam po cetong dam po non ke 163 BNSS a order avidet apot si ilitum permission ke enangi po alama bang kalidet lo ilitum article Indian Constitution article 19 ateng pen ke ilitum kai ke tame ning hok tame munit ke doan tame ing samjin pen ka protest nangi lam ka ningjin nangi authority ilito man constitution pen sinang pidet la si penap DC pen DC fan information pidam si ilito bajhini apor che tongji pusi ha karbi club lo la pen ke mo ne ke par ni bang ke la ke rally la salam non ilitum along bang ke ilitong alidar do la pen la pra akapre ka dolang pininang edun un la pen non het dolo dam to et lo ja tum ke alang litum abaha si nitum dak ning jelo non nili alang li arlo suana tu pen protima ing hipia phan KNCA alang li phan daga ning ye ya phan si nili joning ri lo Chậm. To, nang litum kadong we phan sa me churu lo, tong se kot pen, so kherang kya mai ke pha, nang litum ma chi tong the ko. La si pini, jasemet bang so kherang kya mai lam the ke non ha jong litum phan na ke hai ka thar sang ho pen la me pachini pon lo. La si ni lihin pen ka prek ke ni jidun hoji ke kali lo, sitame la non ka declare tang, litum pini ke ching wai pen program ke pachun jia phan. Penama bang ke la en jel chak ma puthat la ke mainland India long, jasemet la North India long. Itu teman North East inglong so kai pan ada ke lang rem la so bang ke kili da son se non bang tek long. Sani kan wang ta la ha incident do. La ini ka lo. La sila so putha ka bang ke jasemet ilitum dak inglong hawar mate Karbiang long di Mahaso punon, West Karbiang long punon. Lapen North East, entire North East sila may laso bang ke ilitum ningdub lo. Lapen Indiang bong sila may non lahay resist la attack nang kedokok la bang ke ningdub lo. At ilitum dak cethanam nang constitution na alam la cethanam sila may la dak bang ke ilitum kaitin sila may laso kido kedam ketak lahay bang ke ilitum amitin sila may laso pinikido rights kido. Sila ke very unfortunate lo. Non anta je mainland India tu mangke North East asor phan bangke lasu Chinese pun angke European ini tu maphan dat kido ke daman ta mai ini tu phan lasu napa siksa la bangke samai tu sodat pen lasu bangke pinrem lo la pen semet bang program aku thak bangke ini tu dolang non kiranji tarik narkep koi tarik narkep la bangke itu isi dak theglong lo Karbiang long di Mahasau West Karbiang long. Ilitum laso autonomous council jurisdiction arlo. Mari 6 sidul autonomous council arlo. Non pedang an ilitum along le. Ahem khublutam te ilitum ST Hill satum lo. Mate dak kedo kai bari matum lo. Sta non government pen ejahak
alang litum keng kam ke deng abang ke ni litum cedo no tek la bang ko piloma pini ladak development amen pen alang litum sorkar ka cari itu mangke development iklan anja tumlo stamina na bangke corporate atum han wansi la so development alam alang litum baninje la pen employment alam stame corporate atum han sika chiki la so ang deng lo mangke ni litum la long neke pek alam mangke cedo no tek Atena penang lat ta susean bigha along di sino na bangke report kilo ngateng bro tante laso corporate dari tengka hodai pen ladak bangke alang itu development alam kaninje la bangke ilitum six schedule constitution masih violation lo ate land right ke ilitum dari teng sidul naji tang tente hala hai adani ambani to ke latum ke kopilo ST hil samunit ma kalimati lason si pijo pen India angkata teglong India kan ko theklong de konan ma adivasi kedo konan ma inglong so kedo pini ha ang taralam le langdam same pini sonamang juga pan son same pini kada me benche bethanga ra ke chehanga long same pini ba ke sarkar be na so ke ber to ko lada ili tum karbiang long sita me pini solar project amen pen konon pini PDC ratum pini ke soinik school atum pini ke ala compressed biogas amen pen pini adani tumhan ambani tumhan lai long lege pekji penangan arlo kacing wai so do sini tum chini so na thak dima so long sita melo dima so long takona si inglong aso atum ke doma ada da semet karbia ke kedo inglong aso ke kedo area sinona bangke ala itum adani aphan ala dak cement factory amen pen la koila ke kurja amen pen si ala dak penangan along le thousand bikha along le hodai ji ko along ke lageni litum chedo no thek thek lasi laso pu thakse jasemet non karbiang long di mahaso arab ilitum longri ke cherai ji apha longle ilitum six sidum laso along le ke che protect ji apha abangke ilitum kadlo kabe ilitum longri ke chinghon ke chinghon arab do arbake labangso tarik narket laso protest laso memorandum KPG laso long stame ka dobe laso reli long nang chiturun ji mansi nili karbinim so ching thora song ahin pen stame nang litum atheng lo pen ra pan stame si chuning ripon lo si enan kachito pen ilitum dak long le kachirai kom la bangso ang deng stame litum pachun nang ji bisi bangso media hin stame ni lachinim non ilitum Robi Kumar Pangcho alang li si pen mela na tu pen ta alang li kihet pen ye kan opini all opposition party in pen la pente susi organization la pente sorlo so asong ahin pen kado gawe pini chetong rapet labang so press conference alo Jasmine Pet pini press media ajir po tumpan kado gawe tumpan 2026 ni kan kini akar dong baputi ni kanta basi reklot kado lapente nonhe jong kado gawe all opposition party in pen non ke claim ke dam ponji andeng aputha kabangke pu kathar sang ho hin pe thani lo lapente pu kensi protima baido hin pe than pon lo lasi jasemet pe do bangke lahen lo pini tum kado go cheng bai pon lo laso cheng bai atengke pini bangke all political party lapente social organization ke doan pen India bangke convening mudia meeting dolo laso meeting kachengwai do that pen api jitu declared a program labang so program bangke aprangsie bangke tarik nerket bangso ciklu Januari ciklu labangke Karbiang long along le mate 6 schedule area only multinational company mate corporate atum afan jitu longle
kepe mate ke chojor labang so putha kabang ke kado kowe rata tumda koike lasi ladak ilitum kado kowe ta matha nangi ladak kalang le phela putha kabang ke High Court punon Supreme Court punon koike athe ladak ke 6 schedule area 6 schedule area special power ke gopilo lake land longlean asila bangso long list akuthak long si kaprek main pen kaprek multinational company tomha jeneke multinational company bulotang pilo Ambani Adani lapente jitu Ramdev Ravi Shankar penjenglo Bajaj Mittal lason si penangan company itu apa hajar biga jitu KPG po uthara bange rada tum bange lage chedon dekhe lapente all opposition party in pen social organization in pen ka labange keche kroi kriya tumsi kado goita dothiblo lasi labang so uthara bange non state government kachari bom BJP government atu mate jasement pet Himanto Biswa Sharma chief minister lapente dak Karbi Anglong ACM lapente Timahosao ACM alang litum kadogowe labangso puthat matha tirla thusi lai multinational company ban KPG KPG bolong le puthat labangso banke rada ban chigurai vek nagi lasi nilitum all opposition social organization kedohan student youth lapente women kadogowe chelangsi tarik ne kevernia banke labangso akuthat protest lo joint protest lo lapente Karbi Anglong Autonomous Council ACM kanmasi kadak Karbi club pen kadogowe armu chejeng mate samjin pen peaceful labangso procession pensivangsi da council ACM ake hai Tuliram Rohang Phan labangso memorandum na pajirje phan wangpo lapente council along adon ri along sialang lipan hangsi labangso memorandum kadogowe all political party social organization in alang lipan isi pin purolo pajil lason thosi uthot nonhedjong je Angel Sagma Phan jitu Dehradun along Chinese pool pathesi alang lipan KPT aputhat isi brutal labangso data bangte labang bisar dohek nei ini NDA government jitu lead by Narendra Modi Prime Minister Home Minister Amit Shah lapente that notice arada phan by student youth to phan anugang dia labang so kachene kaholo kapathi lai putha ton vek nangi kali prodan ke notice kadowe arada tumda labang ke dojoi je deji lasi non Tripura lo bangke la sonsi demand lo jongsi ni tum phan safeguard nang pite ke plote nili tum India long do dun dilo ni tum sovereign state ni tum phan nang pino ni tum mena che control ko puta pini ningi nang ko ada Tripura long arata tum laso ningi pumpe laso putak sitame pena ilitum da Karbi Anglong headquarter lo di porong so pialong sami penabilitum alangli pan labangso kapachi labangke chokche apente labangso ahokpet
justice long nai pura pena ilitum symbolic sitame pena ilitum along likan mark of respect isi candlelight program dopo la pente law and order la pente kado babi government apan ilitum state government central government apan ilitum pachini ponpo la sipena isi symbolic sitame labang so protest program doji lasi labang so puthat nanglitum atheng no pini Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat Dimangso arat apan ningkan pini akardong puthak paje khusi kadoko bi bandal so program alo na se town peje pan bilitum all political party all social organization ke don in pe bilitum pini nanglitum social media in pe pachini ponje pansi bilitum in pe suni